Pamiarsa, ngawigunayang arsitektur tradisional Bali ring pawangunan akomodasi pariwisata sakadi hotel miwah vila, katureksain dados panaut utama majeng para wisatawan. Indike inucap kawedarang olih Putu Indra Klinsmanata Pinatih pinaka angga pariwisata ring Bali. Kapanggih ring Desa Pecatu, manut Putu Indra, akeh wisatawan mancanegara wiadin domestik sane rauh ka Bali, tios wantah ngaksiang pakantenang alam, nanging taler ngrasayang sarin pamargin budaya otentik. Silih tunggil tata cara antuk nyobiahang sarin pamargi budaya inucap, inggih punika nglintangin arsitektur. Arsitektur Bali maderbe karakteristik unik sane nenten sida kapanggih ring genah sane tiosan. Wenten seni, filosofi, tur spiritualitas sane kukuh. Yening wisatawan nginep ring Bali, sida ngawigunayang gaya inucap. Tios genah mararian, taler sida ngrasayang budaya Bali inucap. Putu Indra ngwedarang, pahan sakadi gerbang Candi Bentar, ukiran kayu ring pintu miwah jendela, ngawigunayang batu paras miwah alang-alang, saha penataan ruang anutin ajahan Tri Hita Karana, makasami pamargi inucap dados paweweh, sane ngunggahang indik kaseimbangan manusa majeng Ida Sang Hyang Widi Wasa, manusa sareng manusa, miwah manusa sareng palemahan, sane katelebang nglintangin wangunan sane adung sareng palemahan. Dan percaya bahwa tamu yang datang ke Bali itu tidak hanya tentang tamu yang berlibur secara pariwisata dunia malam atau ke pantai, mereka juga datang dalam bentuk mempelajari budaya. Kami meyakini sesuatu yang dikatakan oleh orang banyak itu sudah ketinggalan zaman atau mungkin dikatakan berbeda, itu dikarenakan satu, mungkin proses pembangunan yang membutuhkan biaya, bangunan yang membutuhkan waktu, dan bangunan yang membutuhkan ketelitian dan ketelatenan dari seorang undagi untuk menciptakan masterpiece yang bisa terlihat dalam bentuk bangunan Balinese. Duaning akeh pawangunan anyar sane ngawigunayang gaya modern, Putu Indra ngaptiang para pengembang saha sane nuenang akomodasi, mangdane sida ngemit becik nganggen budaya lokal. Dane percaya yening arsitektur Bali pacang setata anut adung tur madue ceciren khas utama ring tengahing industri pariwisata sane sayan ngelimbak. Indrawan, Bali TV.